Omayi, omayi, bali wasa wewe ng'oshili mwana, bali bali walusa bali wafuna inda bali walusamo bali yinga uhonya. Binanu bye busilu byesi uli khundeba abi? Nanu khulakiye khwitsa khundeba bye busilu? Khandi ise nawulila bakanikha ngendi wakuhu mushalo ta. Ee kale nafuna shisombo nashirusamo shinga khungonye nga newawulila fana ari nakhwililemo watererere. Eh, mayi, mayi sorry. Ah, ibyakhafayo ta byawa. Ali ali khulwasina walusamo sisombo? Narusamo shisombo lwekhubanga naba njili mumyakha ate nga enjili nisomelo naba mu P5 ngenyala natsowesa shisombo tawe. Iya mayi, ali khulwasina nga wamanya olusila umwana wabukhabukha ni basetsa wafunana. Weta musewo ukhureba mawo birebo byo byosananga nanu mungo muno. Ah, papa sana utsawo kamaya. Sana urebelelewe mani sana ureba mayi. Ee wewe omungwaye umwana birebo byesi akhureba byo unyala wamurafirakho ta. Bayaya sari umwana akhundeba engolo endya Buli shesi akhureba omwilamo unyala arafwakho ta. ari khumanya okana emupe Ukhukana umwana akhumanyile. namwe okana endoba khumwilamo khemwilemo buli shesi ali khukana khumanya shosi. Ee Ah, mururayo mwana abene wekhola byesi uli khukhola. niyongele ni byesi ndi khukhola. Hey. Kale nimutsie mumoni. Aha, abo shindeba ori shinewe ta musewo. Mayi ali wamanya olushili mwana. Nono wacha mumoni ni chisamba chino. Undabitegera ta kumwana wase kusani kwang'ongelesa. Mayi bakhukhongelesela khusina. Ang'ongelesela khuchapati ulikho lichi. Ah, bambi. Kumulungo kwa chapati niko kwachila wayesa kumayi. Weta musewo, mbura watya bona lwafanile nakhunyonyoye namalilo khandeba lundi shirebe shindi tawe. Mayi alinga walusamo sisomboso wasoma wamalakho. Noli namalakho lundi nilamo nayesa niye khukhwikhalilikha nasalewo. Eh, mayi sorry nga wabonabona nechimisetsa. Nibyo byene byo kumwana wase mbawo shekhukhola tawe. Eh, po mayi nawe waba nishisa.